Pamiarsa, nampenin pangrauh sasih kaon nyanggra Nataru 2026, Posko Kesiapsiagaan Bencana Terpadu magenah ring Monumen Tri Yuda Sakti, Kecamatan Sukasada. Posko inucap dados pusat komando miwah prakanti samian baga antuk mastikayang penanganan bencana mamargi antar. Posko inucap dados selah pamargi antuk nyikiang samian baga sane mapaiketan, mawinan nedunang 13 institusi lintas sektor, ngawit saking perangkat daerah, TNI, Polri, PMI, Orari, miwah baga penyokong sane lianan. Malarapan sistem komando terpadu, prakanti pantaraning instansi sida digelis kamargiang, nenten malih ngantosang prosedur sane rimbit. Adanya posko, kita lebih siap. Kemudian deteksi dini yang kita harapkan dapat lebih untuk segera kita ketahui jika terjadi hal-hal kebencanaan yang dapat menimpa di wilayah kita, di Buleleng. Ring kala inucap, Gede Suyasa ngulengang indik mabuatnyane panyarengan relawan miwah kramane, dane maosang, pamikarya BPBD nenten prasida mamargi becik yening nenten kasarengin para relawan desa tangguh bencana tur panyarengan aktif kramane ring lapangan, malarapan kawentenan posko terpadu ring Monumen Tri Yuda Sakti, rauh mangkin, kramane sampun madue genah pusat pelaporan sane tinas. Tios posko, BPBD taler nglimbakang Pusdalops sayaga 24 dauh, miwah kasokong Tim Reaksi Cepat TRC ring penanganan kebencanaan ring Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV.